Sual. Mêrik tiştê ku ji min pirsiye ji te pirsu. Ê haydi. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Melki te dok mişan balê. Ê. Ke tequlu. Hı. Belki tu bibêjî. Ümit. Hı. Belki tu bibêjî ki inne suretel madiyete fil kıvami Hı. Sure maddiye di kıvama wî de yani tam di kemala wî de diyelim. İza curridet fil akli. Hı. Wexta ku ew maddiyeta wî di aqlen da em jê derx. Hı. Yani ew destê wî lingê wî filanî bêvanî tiştê wî ma em ê tev têkin xiyal. Ha. Ne were? Yani. Zale anna el ma'na el mani'u. Hı. Zail dibe anha ji wî sûrê maddiye re. Wexta ku me wî ji maddê mücerred kir el ma'na el mani'u. Ew ma'na ku mani'ê ku bi me'qulê re em wî bigîne me'qulê pê re düşünce bikin ew ma'na radibe. Ew mani' radibe. Ma'na radibe. Yani ji bo ku me'qul û mad sûrê me'qul maddiye û sûrê me'qule nagihîne hevdu bela maddiyetê. Wexta ku me ji wî sûrê me'qul sûrê maddî me me'qulê maddê jê re kir wê gavê maniyeta wî ya ku bigihîje me'qulê ew maniyet rabû. Tamam. Fema baluha la yunsebu ileyha enneha tuqalu. Hı. Piştî ku me wî ji maddê derxist. Hı hı. Me maddê pê neştin. Me destî wî kir xiyalî ling çav filan bêvan tev kir xiyal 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 xiyal. Ya çima nayê nisbet dayîn bi enneha tuqalu? Evet. Tamam. Me'qula re te nayê teaqul kirinê. Çima? Ey were. Ha. Tamam. Bira were. Ya dibê fecewabuke. Hı. Fecewabuke لأنها ليست مستقلة بقوامها. Hı. فجوابك أنها ليست مستقلة بقوامها Hı. ليست مستقلة بقوامها قابلة لما يحلها Ya من bu em mugo em şerha ya bu ne hep beri cevabı behara. أو الجواب جي متنا. İşte faham dikim em metrê nexwînin em cevabê nexwînin. Were bîrê. تمام أم أم متنا بخوين. أقول Ha. قد تبين من قبل. Ha. درس بريدا بلي ببنكي. Hı. أن المانع من كون الشيء معقولا هو اقترانه بالمادة. Hı. أن المانع من كون الشيء معقولا Hı. مانع بنا الشيء معقول به Hı. مانع هو اقتران واقتران الشيء بالمادة. Hı. جبوك بمادة و مقارنة Hı. جمعقولية را أنجل. Erê sen. Yani بمعقول را بلشمشنا. Rast. مادة ومعقول Ha. بهذا بلشمشنا. Erê. والمجرد عنها يكون مجرد جمادة به Hı. بذاته معقول بذاته. Hı. مجرد جمادة بذات خو معقول بذات خو يعني دم أو تشكي مستقلة. Erê. يكو تي تجرد كرن يجي دمكي أو تام معقول نابها. Ha, tecerrüt bikî jî dîsa dîsa ji ber ku maddeden جبت gelmeyê مادة تجرد كريه تام نابه معقول لما كد به والمجرد عنها بذاته معقول بذاته. Tabii. مجرد جمادة بذات خو معقول بذات خويه. Tamam. والمقترن بها يصير بتجريد العقل إياه معقولا. Mele. مقترن بمادة Erê. يصير بتجريد العقل إياه. Hı. يعني أم بيجن عقل ومجرد كرج مادة Tamam. يصير معقولا. Hı. Dibe maqûl. Bi tecrîdê dibe maqûl. Xwe ne maqûl e. وتبين أن التعقل لا يحصل إلا بمقارنة العقل للمعقول. Berê jî belî bû kî aqil hasil nabe îlla bi muqarineta aqilê ji maqûlê re. Gera aqil muqarin be ji bo maqûlê re muqarineta wan bi hevdu re hebe kî ji bo ku bê karibe teaqul bike. Muqarineta aqilê bi maqûlê tune be çawa yê aqil maqûlê teaqul bike? Nayê kirinê. Yanî gere îlla ev ya hebe. Pekî ku faslun wehmun we tenbîhun. Fel wehmu fî hâze faslî wehem çi ye? Sualun anî suretul madiyet maddetilleti madiyetilleti cerredehel aqlu we saret maquleten. Sual ev ya ye. Wehm ev e. Wehm Suala ji wan sûrê madiyê ku eqil wan ji madê derxistiye û geriyane maqûle. Tamam. Sualun ani suweril madî maqûletî enneha. Evan suwera îda qarene sûreten uxra maqûleten. Belê. Wexta ku bi sûretekî dinê maqûle re muqarenetê bike. Ev sûrê micared bi sûrê maqûlekî di re muqarenetê bike. Felîme la tesîru aqîleten leha? Çima nabe aqilê wî sûretî? Ma'a ennel mani'e mani' ku madde bû zal e. Wel muqarenetu hasîletun. Muqarene jî wa heye, çima nabe? Tamam. We bil cümle xulase ev e. Fewe ev wehm sualun anil illetil muqtadiyeti lil iştirakil lil iştiratil mezkuri fil fasli muteqaddim. Fewe wehm sualun anil illetil muqtadiyeti lil iştiratil mezkur. Ew îştirata ku hatiye zikirkirinê fil fasl muteqedim. Illetê wî çi bû? Me got ku maqûl maqûl be Maqûlê bizzat ma. Nayê te. He? Bizzat be qaemê bizzatê xwe be. Ew ya bi madê re bi ew ka bi madiyeta bi ra nayê teaqul kirin. Madiyet ayrî ne, madiyet mehsûsat in. Maqûlat teaqulî ne, teaqul û maddet bi hevdu re cem nabin, bi hevdu re jî nayne teaqul. Ev ya ev bû. Îcar bên ser we cewabû ke. Îza inne suretel madiyete fil qiwami îza cerretet ya da curridet em bêjin. Îza curridet fil aqli dale anha el ma'nel mani'u mana ku man'ê ji ew ê re ji gaştana hev du re fema baluha la yunsebu ileyha enna tuqelu piştî ku hatiye mucerredkirinê ev sure çima nayê gotinê ku ev yanê ka tê teaqulkirinê. Tamam, fe cewabû ke. Fe cewabû ke cewaba te ev e. Li'enneha leyset mustaqilleten biqiwamiha qabileten lima yehilluha minel me'anil ma'quleti. Çiqa mucerred biye jî, te mucerred kiriye jî, leyset mustaqilleten biqiwamiha qabileten lima yehilluha minel me'ani. Qiwama xwe misteqil ne çimkî ew ê qiwama wî te jê mucerred kiriye. Yani berê berê madde bû, bi madê piya bû. Te madiyetê jê kiriye dîsa ew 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 Xiyala wî maye, xiyala wî maye. Erê. Leyset mustaqileten bi qiwamiha qabileten lima yehilluha min el me'anil ma'quletî ku qabil be ji me'aniyê ma'qule re ev ya tê tune ye. Bel emsaluha emsalê sûretê mucerrede. İnnemâ yuqarinuha ma'anin ma'kuletun tertesim ma'anin ma'kuletun tertesimu biha. La hiye. Emsalê awan suwerê mucerrede İnnemâ yuqarinuha ma'anin ma'kuletun hinek maaniyê ma'kule tertesimu tête resimkirin awan maaniyê ma'kule biha bi wan suwera la hiye neku maanî. Maanî nînin. Yanî ev ya tam nakeve qîwamê maaniye. Tabii. Yanî welew ji suretê ji maddê tu wî mucerred bikî ta dice têkî xiyalekî dibînî ber çavê xwe ancak bi tiştekî wisa bi xiyalê tê tehdîdkirinê nakeve qîwamê wî yê ku koka xwe maqûl e ku heta ev ya têkeve bive bi perçekî ji wî ya ev ya bive perçekî ji wî ya bi hev re bê teequlkirinê tiştî wisa tune. Yanî ev ya wekî qismkî din e. Belê. Ev ya wekî qismkî din. الأمثال وإنما يقارنها معاني معقولة ترتسم بها لا هي بل القابل لهما جميعا بل القابل لهما جميعا. ما قلت أنها ليست مستقلة قابلة لما يحلها من المعاني المعقولة بل أمثال وإنما يقارن معاني المعقولة تتسم بها لا هي بل القابل لهما قابل معقولة را أو جوي مجرد كت قيامة معقولة يعني قابل لهما. جبركو هردو بهافرانه أو بل قابل لهما جميعا. هديا قبول لك أو يعني كاروي وأنا هديا بك تعقل بك. فليس أحدهما أولى بأن يكون مرتسما في الآخر من الآخر به. ليه؟ فليس أحدهما وبنا مدح بشكر. بمجرد شكر. مگو او مجرد آنجا بمجرد بتحقیق کرنی بمعقول نای کرنی. ایجاد به فليس أحدهما أولى بأن يكون مرتسما في الآخر من الآخر به. یک جوان هردیه که مجرد به هفدوتين تعریف کرنی. ليس بأولى بأن يكون مرتسما في الآخر. یک جئد نکاد ها اولاتر به کبه مرتسم کنه آخر اولاتر به جه آخر نینه. یعنی اویا چه به ایک به مرتسم ده به او جه عینی وکاویه چون هر دو جه مجرد. یعنی مجرد تو مجرد دیکی. ایک تپه دکی او مجرد او مجرد چه ویا بوید کی کاری او جی بویا بکی. یک یکی daha evlatiri بکرنی نی. هدوش yani دقیوام کینه ده دیره دانه. ومقارنتهما غير مقارنة الصورة والمصور. مقارنة ظاهر ديا نه مقارنة صورة متصوره. يعني وكي كو مقارنة صورة متصورة صورة مقارنة بمتصورة ردكه. اویا و یک دیکی دابن نینه اوانا هر دو دیره هفدنه. وانا هر دو دیره هفدنه یک یکی دابن نینه یعنی یک یکی daha zede بمعنی تیرا daha zede ilgili be o evya daha je kemtir benim. وأما وجودها في الخارجي أم دبين كي معقول خارجنا. Tişkî tune yani maqûl e. Ku xaricîn de hebe ji maqûliyetê derdikeve. Tabii. Ama vücuduha fil xarici femadiyun. Mele. Maddiye. Mele. Lakin el ma'na ellezî kelamuna fihi cevherun mustakilun bi kıvami ala hasebi ma faradnahu. İza qaranehu ma'nen ma'kulun kane lehu bil imkani ce'luhu mutasavviren. Mele. Ve ama vücudu fil xaric femaddiyun. Erê. Buna wî di xaricî de ew ya ma'kulî nîne maddî ye. Tamam. Lakin el ma'na ellezî kelamuna fihi ew mana ku em jê behs dikin em bim ji madde zulûd dikin. Hı. Ew mana cevherun müstakillun bi kıvamihi Hı. cevherekî müstakilê kıvama xwe qayîma xwe bûna xwe ye Hı. ala hesebi ma faradnahu li ser hawê ku em sa teqdîr dikin. Mele. Li gorî teqdîra me ye. Çimkî li gorî düşünca ku em di qafê xwe de wî fotoğrafî çê dikin. Tabii ala hasebi ma faradnahu iza qaranehu ma'nen ma'kulun. Ha, İza qaranehu ma'nen ma'kulun kane lehu bil imkani ce'luhu mutasavviren. Ah. Hatta ku manakî ma'kul Muqaranete vî evî mucerredê me re ew bibe muqaranetê bike kane lehu bil imkani ce'luhu mutasavviren. Dibe ku ew ji were tasavvur kirin bê re. Yani ana Em Rabbê örnekê bida, örnekê bida ya xweş rûnişta. Wisa ema Kan wisa bê bê örnekin, örneka nadin ha. Nikarin örneka bidin ki. Nasıl? Çimkî tune heta ku örneka bidin. Hmm. Tune örneka tuneye ye. Ben o zaman. Yani mesela adem, tunebûn. Hmm. Garibê adem gibi bihuştekiye, metrekiye, çavî kûra, reşe, spiye, tişkî tune, tişkî tune, tişkî tune tica tarî. Ben o zaman. Kerem ke were ser şerhê. Em min ser şerhê. Aqulu ez dibêjim. Hmm. Vel cewabu cewaba ku em bibêjin mucerred wexta ku tê tecrîdkirinê ji maddê eware. Ve cewabu ke enneha leyset müstakileten bi kıvamiha kabileten lima yehilluha minel maanil makuleti el cewabu evet. Enne tilke suvare Mele. ewan suretê ku em ji madê wan mucerred dikin. Mele. Lema lem tekun fil aqli müstakilleten bi kıvamiha. Mele. Wexta ku ewan sureta bi kıvamê xwe di aql de ne müstakil. Erê. Lem tekun fil aqli müstakilleten kabileten li gayriha minel maanil ma'kuleti. Hmm. û ne qabilin ji geyrê xwe re ji meaniyê ma'kulê re ku wan qebûl bikin jî nînin. Di wê seviyê de jî nînin. Cewaba lemê hata. Hmm. Lema lem tekun fil aqli müstakille lem tekun qabile lem tekun el ma'kulatu hasileten fiha. Ha. O meseledir. Erê. Çünkü lem tekun fil aqli müstakilleten bi kıvam. Çünkü evanat mücerreddik. Tamam. Ê ku tu wî mücerred dikî bi kıvama xwe di aql de nabe müstakil. Erê. û piştî ku nabe müstakil, nabe qabil ji bo geyrê xwe re ji meaniyê maqûle re qebûla wan jî nake. Erê. Peki ku ne müstakil û ne qabil ji meaniyê maqûle ye, lem tekun el maqulatu hasileten biha. Fiha maqulat jî tî nakevêk. Rast. Maqulat jî nakeve. Lê ya çi dibe çawa ye? Bel kanet hasileten ma'a fi şeyin axere. Hmm. Belki lem tekun tilka suvaru lem tekun müstakilleten lem tekun kabileten bel kanet hasileten ma'aha. Fi şeyin axir. Aman suwera hasileten maaha hasilê bi maqulat re ne fi şeyin axir. Tiştekî da. Şeyekî axir da وليست واحدة من الصورتين الحاصلتين في شيء واحد بقبول الأخرى أولى من الأخرى بقبولها. نعم. بل كانت حاصلة معها في شيء آخر. إذا اكتبي حاصلة معها في شيء آخر أو شيء آخر. تمام. ليست واحدة من الصورتين الحاصلتين في شيء واحد أو هدو صورتك حاصل من شيء واحدة ليست واحدة بقبول الأخرى يك بقبول ايدن أولى من الأخرى بقبول أولى تريج قبول ايدن بوي يك ايدن أولى ترنن هذه دي دايرة كده. بله. Çünkü her duji eko mücerred suretine. بله. Sakın. فلو كانت كل واحدة منهما قابلة للأخرى أو قبولك أو قبولك لكانت كل واحدة منها قابلة لنفسها. أو هي قبولك أو هي قبولك أو عولي خو قبولك. وهو محال. أوش محالة. محالة شما محالة؟ Çünkü قابلية وجنة ورتنا حتى خلقي قبول. يعني أو قوام أو قيامه بنفسه خنينة. نفسه خنينة. ولما لم تكن ياخذ ولما لم يكن أمام لم يكن واحد قابلا للآخر فلا واحد منها في الآخر أي تب مذكرنا أتى تب مؤنثنا. بله. حق Doğru mu? لا. ولما لم تكن واحدة منهما. تمام. وأنا هدو السورة. لم تكن واحدة قابلة للأخرى. تمام. قابلة يكينين ب فلا واحدة منما بحاصلة في الأخرى. یک قابل یکینی ما یک یکی دا چنا. راست. یعنی هبرانه اما هبرا چنا. وقتا کو یک قابل یکینی ما یک یکی دا چنا. بله. التعقل هو حصول المعقول في العقل. بله. تعقل حصول معقول دا عقل ده. بله. يعني عقل مرفه. تشتكو مرف تعقل ويتك أو مرف دا حاصل ده. وأنا لم تكن واحدة قابلة للأخرى فلا واحدة بحاصلة في الأخرى. يكدي كده دم فانا دم فانا ناكهن نهدوها. راست. فإذا لا واحدة منها بعاقلة للأخرى. يك شون عاقلة يك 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 نقرأ يك دخولة تعقل بك. بل العاقل لهما هو شيء. هو الشيء المتصور بهما. أو تشتكو التصور وان هرديتك أو وان دخولة تصور بهما عقلها. بله. الشيء المتصور بهما أو شيء متصور بهديها. لأنهما هدو حاصلتان في شيء متصور بهما. تمام. بله. وأما وجود تلك الصور في خارج العقل تمام. فمادي غير مجرد. وجود آن صورة بخارج عقل لا أو يا مادية نمجردة بمادة. جبركو مادي غير مجرد والمادة مانعة من كونها معقولة. مادي به. بشتكو مادي به مادي غير مجرد به والمادة مانعة من كونها معقولة فضلا عن كونها عاقلة. كم مادة به مانع من كونها معقولة. Nave mequl çawa ve aqile. Yani Çawa ne mequl e çawa. Çawa ew ê ew tasavvura hinkî tiştê dê bike. Av şey mesela. Belê. فضلا والمادة مانعة من كونها معقولة فضلا عن كونها عاقلة. فإذا Belê. لا يمكن أن تكون تصور تلك الصور عاقلة في حال من الأحوال. فإذا لا يمكن أن تكون تلك الصور عاقلة في حال من الأحوال. أوان صور عاقلة نين. أوان صور شكي مادية. أوان صور مجردة أوان صورة دا تعقل تشكي بكنين. عاقلة نين. نكر يعني نكر تصور أو تصور حالتي جوانتنا. لكن المعنى الذي كلامنا فيه أي شيء العاقل هو جوهر مستقل بقوامه على حسب ما فرضناه. راست. إذا قارنه معنى معقول صار قابلا له. تمام. لكن المعنى الذي كلامنا فيه أو أساس بل بل حتى هرا هرا بل أو معنى كتشتيك خبردانا ما دويدا يم جي بحثي دكن. أو شيء العاقل هو الشيء عاقل جوهر مستقل بقوامه على حسب ما فرضناه إذا قارنه معنى معقول صار قابلا له. معنى شيء عاقل تشتكي مستقلة ما مجرده. طبعا. مجرد ننم إيه مجرد نابديش. تمام. شيء عاقل مستقلة بقوام أخو تهويكم ما تشكرن إذا قارنه معنى المعقول مختك معناه كي معقول بغير مقارنة بك صار قابل له تبقى قابلش بوي معنى ويق معناه قبولتك. راست. فكان له شيء عاقل بالإمكان العام أن يتصور به ويعقله تصور بك. أمشي ويعقله أمشي عقله ويجبك. فإذا الاستقلال بالقوام شرط في كون الشيء عاقلا. جرب سري خبا. استقلال بقوام أبيا مجردة نه مستقل. طبعا أبيا نكو هاتية تجريد كرن أبيا كوكا خدا مجردة. يا كوكا خدا أو غير عاقل. تمام. فإذا الاستقلال بالقوام شرط في كون الشيء عاقلا. صار من ذلك أن كل عاقل معقول. هذا عاقل. كل معقول عاقل. هذا عاقل معقولة. يكو عاقل وتعقلوي تكرني. أما وليس كل معقول. أما هل معقول عاقلة. هذا شيء تعقلوي بيكرني كو بعقل بنين. أظن مثلا إنسان عقلية ومعقولة أما كبر دار بر أنا معقول أما نعقلنا. نعم. ليه؟ ما لازم. أصابكم الله خير. طبيعي أبيا ويانا وين أبيا الجوري ما الدنيا وساية. ماله ماله. والجوري أخذته وخشي بعقله. يعني هو أيه. أصابكم الله خير.